poezija. Posvećeno prijateljstvu, razumevanju, uvažavanju i istinskoj odanosti i vernosti poetskom izrazu, gdje su se susrele srodne duše, a posredstvom izuzetne poetske veličine iz Banja Luke, Ratka Lukenića. Tom prijateljstvu uzvraćam zahvalnost ovim videozapisom na stihove autora Milana Plavšića. Milan Plavšić, Beograd, na Petrovdan 12. jula 2013. godine. Dragom prijatelju, imam dragog prijatelja, tamo daleko nadarenog poetu koji stvara video poeziju najbolju na celome svijetu. Moj prijatelj se Milovan zove, njemu posvećujem stihove ove, pa neka se čuje i neka se zna kakvog dragog prijatelja imam ja. Stasao je Milovan u Srbiji kao njen najlepši cvet, a onda je igrom sudbine odleteo u daleki svet. Na Novom Zelandu je Milovan pronašao novu domovinu, ali ga matica željno očekuje da se vrati u svoju Srbiju. Vrati nam se, Milovane, poslušaj prijatelja svog, Srbija je najlepša zemlja koju nam je podario dragi Gospod Bog. Jeste, dragi moj prijatelj, zato je i svi nosimo u srcu. Živelo prijateljstvo. Milan Beograd, Ratko Banja Luka, Milovan Novi Zeland. Interpretacija i tehnička obrada Milovan Aksentijević, Novi Zeland. Živelo.